Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, na ũmũnthĩ twĩ wa katatũ, matukũ nĩ 24 mwei wa 6 mwaka wa 2026. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, ĩndĩ vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Sharon Ndinda, na mbete amba kũnengeleelya ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Some political actors have planned to use the protests for their political campaigns and are hell-bent on mobilizing goons to cause mayhem by attacking businesses and innocent civilians. Kipchumba Murkomen kwasya silikalĩ ta yĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya maandamano ũnĩ nĩmatoeew'e na mũuo. Serikali na polisi wasishughulike na wananchi. Wananchi wataandamana kwa amani kulingana na katiba. Wao ndio waharibu wakati wanafyatua risasi na wanaanza kusumbua wananchi. Makosa ni kwa Ruto na serikali yake. Seneta Manzo kwenda Akenya meyumĩlye kwa wingĩ nthĩnĩ wa maandamano ala mavangĩtwe ũnĩ. We are not aware of anything. Let us use Article 37 of our Constitution to demonstrate peacefully. Urge our people to stay away from tomorrow's protest. Maovisa ma volisi Ilovi kwasya maandamano ma ũnĩ ta me ũvathũkanu na mĩao, atongoi kĩvathũkany'o mayumya mawoni ma maandamano. Tene maũndũ ma budget menaĩ manamba kũkwamw'a. For information, nĩmweew'a MCAs iweta maũndũ asu nĩtũkwamũie. Na ngavana Malombe kũelesya mũaanĩko katĩ wa ũvonge wa executive na mbunge ya Kitui ta wathĩnĩkĩwa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwata mbau maandamano ala mavanĩĩwe kũtwaĩĩw'a ũnĩ ma kũlilikana amũika ma Gen Z ala mooaĩwe maandamanonĩ ma ũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024? Nũũkwata mbau maandamano ala mavanĩĩwe kũtwaĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ kũlilikana amũika ma Gen Z ala mooaiwe maandamanonĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024? Tũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya SMS 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũilika nthĩnĩ wa vilingi nĩ kana minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaelesya wĩa mũnene wa silikalĩ nthĩnĩ wa maandamano ala mavangĩte kũtwaĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ, ayasya kana silikalĩ nĩyumĩtye kũkomana na mĩao ũndũ vaĩlĩte. Aineena, Murkomen nĩwasya kana mũvĩa wa DCI nĩwendeeie kũthũima Akenya ala maminĩte kũkũnĩwa livoti ta maendeeie kũvangĩthya na kũmakengethya Akenya kũtwaĩĩsya syĩko mbai mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ayasya silikalĩ te kwĩthĩwa yĩ ngũnũ mũno na ũla ũkũkwatĩkana ayũya kwananga kana kũlikĩlĩĩla maviasala mene o vamwe na kwĩkonia syĩkonĩ ingĩ ite mbĩtĩkĩlye nũkũkomana na mĩao. Vatielye masaa mavũthũ maandamano ma kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Thursday, as I've said, will be a normal business and school day. Silikalĩ kwĩsĩla minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩyaweta kana ve na ateti mekwenda kũtũmĩa maandamano asu kwĩyaka kĩũteti na nĩmavangĩthĩtye mbũlĩli sya kũete ithokoo. Aiweta kana silikalĩ nĩkũthĩnĩkĩa mũndũ w'onthe ũkũkwatĩkana na mavĩtyo. It is now clear through the intelligence report being pursued by the DCI that the same people who are actually pretending to tell people to stay away from the streets and from demonstrations are actively, as we speak, through their agents and themselves, mobilizing goons to come tomorrow to the streets so that they can get an opportunity to justify their statements and to try to blame the government. The government will deal decisively and in accordance with the law with any individuals or groups seeking to exploit legitimate protests to cause chaos, engage in looting, destroy property, disrupt businesses, or commit any other criminal acts. Ĩngĩ, Murkomen nĩwasya kana volisi makeeka kyonthe kĩ mĩao kũsesea andamani ala makeethĩa matwaĩsye mĩatĩanĩo kwa nzĩa ya mũuo, vamwe na ene nthĩ ala makeethĩwa matwaĩsye maũndũ moo na syana sya sukulu. The government respects the constitutional rights of all Kenyans to peacefully assemble for whatever reason on any day. Police are therefore ready to provide security and guide the protesters tomorrow according to their requests. We call upon all organizers and participants to conduct their demonstrations within the bounds of the law, ensuring they remain peaceful and unarmed. Ĩngĩ, Murkomen nĩwenda ala mekwĩkonia na mĩatĩanĩo ĩsu maĩkĩĩthye nĩmatumany'a mũuo, aimathuthya mekatate ũthengeanĩa na mbũlĩli. We expect that members of the public, including protesters, will not wait for the police to make their security and safety choices. Even if you are a peaceful protester and find yourself in the middle of goons and criminals, it is advisable that you make the right decision by disassociating yourself from this company. This will make it easier for the police to enforce the law. Kavindanĩ kau, Murkomen nĩwatũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe maiweta kana silikalĩ nĩkũkwata mbau ikundi sya mbũlĩli na imamai ila syĩthĩĩtwe iinyamaasya ene nthĩ. We have also noted with concern unfortunate utterances by some leaders, including from the religious society, inciting members of the public by insinuating that the government is in any way supports goons and criminals. The government of Kenya does not condone or work with goons or criminals. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Kavindanĩ kaa silikalĩ yĩendee kũkwatĩĩa kana maandamano ala mavanĩĩwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ ti metĩkĩlye nĩ mĩao, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye ndeto isu ayasya maandamano ta metĩkĩlĩtw'e nĩ katiba na no nginya Akenya, na mũno amũika ma Gen Z, makanewa mwanya wa kũlilikana anyanyae ala mooaiwe maandamanonĩ ma mwaka wa 2024. Aineenea kũya Kibwezi West, kauntinĩ ya Makueni, kavindanĩ kala ĩvikĩte kũnengane ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa mũtandĩthya Stephen Ngei, Kalonzo nĩwaelesya kana silikalĩ yĩ na mũvango wa kũtũmĩa mbũlĩli kũlikĩlĩĩla maandamano ma ũnĩ, na ayasya kana inspector wa volisi Douglas Kanja akeethĩwa aĩlĩte kũsũngĩa kumana na syĩko nthũku ila ikaumana na maandamano asu. Ben Musau na maũvoo. Kũu silikalĩ ĩendee na kũthingĩlĩla maandamano ma mũthenyanĩ wa kana ti metĩkĩlye. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsye ĩtambya yĩĩ, aiweta maandamano nĩ haki ya katiba, na no nginya Akenya, na mũno mũno amũika, manewe mwanya wa kũmalilikana anyanyae ala mooaiwe mwakanĩ wa 2024 na mwakanĩ mũthelu. Ni lazima tukumbuke hawa vijana. Tukikumbuka hawa vijana, ni lazima tukumbushe hii serikali kwamba ni haki ya kikatiba kufanya maandamano ya amani. Kwa hivyo, lakini hakuna ambaye anaweza kuzuilia vijana kufanya haki yao. Aineenea kũũya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua kavindanĩ ka kũmeta na mũsyĩ wa atũtia Stephen Ngei na mũka wake, na ala manatiiwe nĩ thayũ kumana na mbanga nthũku ya lelũnĩ kĩsionĩ kya Kiboko, nĩwaweta silikalĩ ta ĩna mũvango wa kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a maandamano aya, aimwenda inspector wa volisi kũkua mũio wa wasyo ũla ũkaumĩla maandamanonĩ aya. Vikundi vimetayari patiwa pesa na mamlaka na majukumu. Kwanza wataingia kwa mitaa usiku, ndio waende wavunje vunje mali na maduka na kufanya mambo haya na kulaumu sio tu vijana hawa, bali pia viongozi wa alternative government. We also want Inspector General of Police together with his team wajue they will be held personally liable for continuing to kill innocent Kenyans. Kalonzo, ũla ũkũweta matukũ 25 ma mwei wa thanthatũ, waĩlĩtwe kũtw'ĩkĩthw'a mũthenya ũte wa wĩa wa kũmalilikana ala maaisye mathayũ na kũũmĩa, na mũvango wa kũmaĩva waĩlĩte atĩanĩa na kũkwatwa na kũsikatwa kwa maovisaa ma volisi ala makoniw'e na kĩĩ. Tarehe 25 mwezi Juni kila mwaka iwe ni siku ya kuadhimisha mashujaa wetu hawa, kama vile tulikuwa na mashujaa ambao walituletea uhuru hii, kina Dedan Kimathi na wenzao walikomboa nchi hii kwa damu, wao pia walikomboa damu hii ya nchi hii kwa damu yao, kusema tunataka nchi tofauti. Nyinyi mnatuharibia nchi na overtaxation na wizi kila mahali, kila mahali. Anataka hiyo iwe iidhinishwe kama public holiday. Mimi kwa upande wa Patriotic Front tumesema wazi, WPF, tumesema tukichukua mamlaka, hii itakuwa public holiday, because they're also saying itakuwa pia kuwe na monument ambayo itaezekwa kwa ukumbusho wa vijana hawa, kama ile monument moja ya Dedan Kimathi on Kimathi Street. O ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President Ruto kwa kwenda kũtũmĩa nzĩa sya mĩkato kũmaĩva ala makwatie mbanga kumana na maandamano aya. Huku wakilipa hiyo ridhaa, kumbukeni watoto walipelekwa na kuwa charged with terrorism. Bwana Ruto mwenyewe wakati alikuwa anavunjilia mbali cabinet yake, baraza la mawaziri, aliwaita materrorist. Sasa yeye ndio huyo anaenda kulipa ridhaa wale aliwaita materrorist. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga Maanzo, nĩwamenda Akenya kwĩyumĩlya mũthenyanĩ wa ũnĩ kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo nũndũ nĩ aki yoo. Maanzo aneena ũũ avikĩte nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩla mwaka wa kĩkundi kĩmwe kya ene nthĩ kũũya Kalawa Mbooni, vala wamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũemetwe nĩ kũkitana na syĩko sya amũika kũtekwa nyala, o ũndũ ũmwe na kũawa na kũtia mĩsyĩ mingĩ ĩte na aki nũndũ wa kwasya endwa moo. O ĩngĩ, Maanzo nĩwatetea atongoi ma ũvinzani, aiweta kana me na ũtonyi wa kũtongoesya Kenya na kũete mũuo. Titus Makau nũkũtũelesya. Aineena avikĩte nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩla mwaka wa kĩkundi kĩmwe kya kũkĩlany'a kũya Kalawa Mbooni, Maanzo nĩwamenda ene nthĩ kumĩla kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo kũmalilikana Akenya ala makw'ĩĩe maandamanonĩ ma mwakanĩ wa 2024 maileana na Finance Bill nũndũ nĩ aki yoo. Wananchi wataandamana kwa amani kulingana na katiba. Wao ndio waharibu wakati wanafyatua risasi na wanaanza kusumbua wananchi. Watu wamesema wanataka haki kwanza. Wanataka yule mtu aliua Rex Masai ashikwe kwanza, apelekwe kotini. O ĩngĩ, Maanzo nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũemetwe nĩ kũkitana na syĩko sya amũika kũtekwa nyala o ũndũ ũmwe na kũawa na kũtia mĩsyĩ mingĩ na kĩũyũ o ũndũ ũmwe na kũkosa aki nũndũ wa kwasya endwa moo vala wamũlũnga President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta wĩthĩĩtwe ayathana mawatho mate ma kwĩanĩa, kũtwaĩĩsya mĩlati ĩtathela, o ũndũ ũmwe na ũtũmĩi mũthũku wa mbesa sya mwene nthĩ. Kwa hivyo watoto wameuawa wengi, wakapotea wengi. Hiyo machozi ya wamama wa Kenya iwe nyingi kama mto Athi, 2027 ipeleke Ruto mpaka kwa bahari. Wamama wamehangaika, Wakenya wamehangaika. Kuna haja gani ya kutengeneza manyumba kama umeua wale watalala kwa nyumba? Kuna haja gani ya kutengeneza barabara kama umeua wale wataitumia? Ile kitu Ruto alipochukua akichukua uongozi amefanya, na ndio naona huku hakuna mabarabara. Kwanza pesa ya mgao wa county anaweka kidogo na anachelewesha, ndio unaona mabarabara hakuna. Ile ingine amefanya, amewachana na Thoke Dam, project zote zimekwama, ameanzisha zingine mpya na yote imekwama. Pesa yote wanatumia kusafiri ng'ambo, ile ingine anatumia kuzunguka nchi. Huhitaji kwenda na kila minza na kila mtu Kirinyaga kama vile ulienda jana, na hujapeleka hiyo 2 billion, umeenda kupiga mastori na hakuna kitu. Wakenya wamechoka na uongo, kweli urongo? O ĩngĩ Maanzo nĩwatetea ũvingani aiweta kana ũvingani wĩ na ũtonyi wa kũtongoesya Kenya na kũete mawalyũku. Ũũ yũka ĩtina wa ũneenany'a kũkonĩa ũtongoi na silikalĩ kũtetea aki sya ene nthĩ kwĩthĩwa ũendee vaa nthĩ ya Kenya. Kalonzo yuko tayari. Hii ni wakati wake. Serikali ambayo inahitajika inatakikana kama ile ya Kibaki. Serikali ya mzee, serikali ya mzazi, mtu ambaye anaelewa nchi, mtu ambaye anaelewa na wananchi, mtu ambaye amehudumia watu na anajua kazi. Awache matusi kwa Kalonzo. Kalonzo ako na Masters of Law na ni senior counsel. Huyo ni mtu mwerevu ama ni mjinga? Ndi ripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma Kalawa sub kaũntĩnĩ ya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Fanya kidole namna hii, harambee! Kwa hivyo tutazidi. Vatiele masaa mavũthũ Akenya methĩwe maitwaĩĩsya maũlilikano ma kũawa na kũũmĩw'a kwa amwe ma ene nthĩ ala meekonisye nthĩnĩ wa maandamano ma ũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024. Maovisaa ma volisi kauntinĩ ya Ilovi nĩmaweta kana maandamano asu mavangĩtwe mũthenyanĩ wa ũnĩ na nĩ ũvathũkanu na mĩao nũndũ maovisaa ma volisi mayaamanyĩthw'a ĩũlũ wamo. Ũu nĩ kwĩanana na Nairobi Commander Isa Mahamud, ũla ĩndĩ aineena waweta ĩndĩ kana maovisaa ma volisi nĩmaĩlĩte kũkonw'a nthĩnĩ wa maandamano asu kũĩkĩĩthya Akenya nĩmeethĩwa na mũuo. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya ODM, Oburu Odinga, nĩwakũlya kwĩthĩwe na mũuo mũthenyanĩ wa ũnĩ, na vala atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza na yĩla kwa oyu meũkwata mbau President William Ruto maweta kana mayĩĩkonĩa maandamanonĩ asu o tondũ mwaka mweũ ũkũtũelesya. Myaka ĩlĩ ĩtina wa amũika kumĩla malelũnĩ na kũandamana maileana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ, ene nthĩ mekwatĩw'e kũtwaĩĩsya maũlilikano isionĩ kĩvathũkany'o maimalilikana ala matiiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa maandamano asu. Atongoi na ene nthĩ maendee na kunya mawoni moo kwelekela mũthenya ũũ, na ũla ũkwĩsikĩwa kwĩthĩwa na ithokoo, na vala mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga wakũlya ene nthĩ na ala mekonia nthĩnĩ wa maandamano aa kũĩkĩĩthya kana nĩmatumany'a mũuo. Let us use Article 37 of our constitution to demonstrate peacefully, and when you go out to demonstrate, don't deny other people who are not demonstrating with you their freedoms also to do other things which they are doing. Don't carry rungus. Don't carry knives. Don't carry machetes. Don't carry pangas. Amwe ma ene nthĩ na ala meũleana na ũtongoi wa President William Ruto yu meweta kana maandamano methĩĩtwe maitwaĩw'a ma mũuo, ĩndĩ mailikĩlwa nĩ mbũlĩli ila yu itw'ĩkĩte mũinyũ mũnene kwa mũuo wa ene nthĩ, na vala maweta kana kĩĩ kĩthĩĩtwe kyothotheetwe nĩ maũmũ ma mĩkalĩle. Siku hizi tunaogopa hata kwenda mikesha. Tunaogopa hata kwenda semina. Tunaogopa hata kuwa na mkutano wa kuombea makanisa zetu, sababu hatujui goons zitatokea wapi. Kwa hivyo tunaomba serikali ikomeze vikundi za goons. Boda mafuta iko juu, kuna pia watu wanaumia sababu ya ukosefu wa kazi vijana. Lakini president wetu, vile uliahidi utasaidia mahasla, vijana, wamama mboga, mtengeneze. Mkishatengeneza na amani ikuwe. Amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza nĩmatangaasa kana isio ila maumĩte kũyĩthĩwa kũikũsĩĩwa maandamano. That we want to urge our people to stay back, to stay back, and we want them to stay back. We hope that they will stay back. and that they will not be able to come out and listen to those selfish leaders. One of the leaders who's called up our people to come out is James Orengo, the governor of Siaya. This is not our war. And I request and urge our people to stay away from tomorrow's protest. I'm from Migori County, the entire southern Nyanza, where Homa Bay and Migori is. And I want to promise here today, in our own backyard, you will not see any protest. Maovisaa ma volisi kuma kauntinĩ ya Ilovi matongoew'e nĩ Nairobi Commander Isa Muhamud nĩmawetaa kana maũndũ mekwatĩw'a kũendeea ta tene kauntinĩ ĩno ya Ilovi, nũndũ vai kĩmanyĩthya o na kĩmwe kya maandamano kĩneevikĩa maovisaa ma volisi. I want to tell Kenyans that we have not received any formal notification from any quarters in all the police stations within Nairobi and the neighboring counties. That means we are not aware of anything. So I appeal to the parents to restrain their children from coming to town and doing unlawful activities. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Atandĩthya sokonĩ wa Thika kauntinĩ ya Kiambu nĩmakũlw'a mevetangane na mĩatĩanĩo ĩla ĩkwĩthĩwa yĩitwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ ya kũlilikana ene nthĩ ala matiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024 nĩ kana kwĩsũvĩana na wanango wa kũyĩwa na kwa viasala syoo. Mwene kĩvĩla wa kyama kya atandĩthya kya Thika, Alfred Wanyoike, nĩwasya kana ĩtina wa kũneenany'a na atandĩthya asu nĩmew'anie kana vai kũthi kana kũvingũa viasala ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ĩla ĩkwĩsilĩlw'a kana no yĩete wasyo mũnene na wanango wa malĩ ya mwene nthĩ. Karo Mũnyoke na maũvoo. Mĩatĩanĩo ĩĩ na ĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩĩswa mũthenyanĩ wa ũnĩ vaa nthĩ ya Kenya, ĩsilĩlw'a kana nĩtonya kũete wanangĩko mũnene wa malĩ na kwanangwa kwa viasala, vala mwene kĩvĩla wa kyama kya atandĩthya ala matwaĩĩsyaa viasala syoo sokonĩ wa Thika, ũla wĩ kauntinĩ ya Kiambu, Alfred Wanyoike, umya wĩtano kũla kwĩ atandĩthya sokonĩ ũsu mekatate kwĩyumĩlya kana kũtwaĩĩsya viasala syoo mũthenya wa mĩatĩanĩo nĩ kana mekese kũtala wasyo ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩsu. We have discussed with our members and we have agreed for the safety of our people and our businesses, we will keep distance and we will set aside that day to watch. And we are telling our business people, please, better be safe than sorry. So please try to keep off the demonstrations, keep yourself safe, keep your business safe, and if possible, please just keep off. O ĩngĩ, Wanyoike nĩwaweta kana o na kũtw'ĩka mĩatĩanĩo nĩyĩtĩkĩlĩtw'e nthĩnĩ wa kativa ka Kenya, nĩkwĩthĩĩte kũikũsĩĩwa mbũlĩli ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ mekũatĩanĩa ila sitwaĩĩsyaa ũng'ei wa viasala syene na kũmatia atandĩthya mũisyonĩ mũnene. So that you don't encounter the goons, you don't encounter demonstrations or looters. We better lose that one day than lose all our businesses. The security organs have actually assured us that they are ready and very much aware. But we always say security starts with you, and the security people cannot be everywhere. So to assist our security organs, we're also saying, telling our people, be safe, be alert, keep off. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ Sammy Onyango, ũla ũkethĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Ruiru, vala wamakũlya ene nthĩ meteele ũnyuvani wũkĩte wa mwaka wa 2027 makũnĩe kula atongoi ala aseo na kũmang'uthũla ala mateũtethya wĩa kwa mwene nthĩ wa Kenya. Tunaomba kwa siku la kesho tuwe werevu sisi kama Wakenya. Hakuna haja ya kujitokeza barabarani kuenda kufanya demonstration tena tupoteze maisha. Ni muhimu kwa wale ambayo wamepanga maovu, serikali iweze kuwaona na iwachukulie hatua. O kavindanĩ kau, Akenya nĩmakũlw'a matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo. Lakini wacha usikuje kuharibu biashara ya mtu ukisema umekuja kuandamana, kumbe nia ni wizi na kupora mali ya watu. Wanabiashara wa Ruiru, hatutakubali hiyo kwa sababu tutalinda mali yetu. Lakini ni haki kuja uandamane, kuja upiganie haki yako, lakini usiguze kitu cha mtu ama uharibu biashara ya mtu. Tafadhali tulinde nchi yetu na tukuwe na vurugu, tukuwe tu na amani. Ningeomba kesho tukuwe na utulivu. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV nĩ Caro wa Mũnyoki. Nĩ mũvea Caro Mũnyoki nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twĩsyoka nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ na nambanĩ ya 23915 tũyosa maũsũngĩo. Nũũkwata mbau maandamano ala mavanĩĩwe ũtwaĩw'a ũnĩ maũlilikana amũika ma Gen Z ala mowaĩwe maandamanonĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024. Tambĩlĩlya mũndũ kwasya Mũtongoi TV ta ekali ma Kanyonyo. Okay, ũsu akũlĩtw'e ũkũlyo. Na ĩndĩ ve ũngĩ kwasya maandamano nĩmaendee ũnĩ, lakini methĩwe ma mũuo. Ũsu wĩtwa Monica Kyalo kuma Kitui, Kathivo. Mũtongoi TV, in fact, ũng'ei wa kura nĩkyo kĩetete ũtongoi mũthũku na atongoi kũlea ũthũkũma mwene nthĩ ũndũ makatũmĩa ũlũsani kuma MCA to president, na silikalĩ yatũmĩa mavuti, tear gas na mbĩngũ kwa mwene nthĩ, no ta kũthokoa nzũkĩ syĩ mwatũnĩ. Ũsu nĩ Sifuna Junior. Ũngĩ asya, nĩngũkwata maandamano nũndũ methĩa maatĩĩe katiba, mũsumbĩ aeke ũsumbĩka na kĩthũi. Ũsu wĩtwa Saimo e Mĩkaũnĩ. Mũndũ ũngĩ akasya, kũandamana nĩ kawaida na tutakuwa na amani. Ũsu eĩtwa George. Mũthya asya, hello Mũtongoi TV, easya ĩtawa Lazarus Tembea. Easya, nyie ndiũkwata mbau mũtalatala ũsu wa maandamano. Nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu, na ĩndĩ twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkai vaasa. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbongenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 1462 68. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate Mũte kũtindĩa kusũsya mathangũ, no mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuktuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 1462 68. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwaelesya kana mũaanĩko ũla ũtwĩe katĩkatĩ wa ũvonge wa executive na mbunge ya Kitui kũkonya budget ya mautĩĩo nĩwathĩnĩkĩwa ĩtina wa ũmbano ũla watwaiwe nĩ spika wa mbunge ĩsu Kelvin Kinengo. Mũaanĩko ũsu wĩwetwa twoseleetye maũthũkũmi ma vata ma kaunti na mĩlati ya maendeeo, vala Ngavana Malombe aineena wasya kana ngalĩko ii syelĩ ta syavikĩa wĩw'ano na budget ĩsu nĩyĩendeee kũseũvw'a nĩ mbunge nĩ kana ĩvĩtũkĩthw'e. Onesmus Kyalo na maũvoo. Yu ngusanĩsyo na mĩkũlũmangano katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui wenda ũkongama kumana na makwatĩanĩo ma kĩũthũkũmi katĩ wa ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Ũu waumbũlwa nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kavindanĩ kala wethĩa na kyathĩ kya kũvingũa mũtandao wa kwona mĩradi ĩla ĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kuma silikalĩ sya mĩtiũko syambĩĩsya kyathĩ kĩla kyatũwa nza wa ovisi wake, vala Malombe waweta kana ĩtina wa vyũvĩ kũkĩla kũkonya kĩlĩngĩsĩ kya kũũngamwa kũneenanĩsya na kũvĩtũkĩthw'a kwa bajeti ya mautĩĩo ĩla ũnavikĩtye mbungenĩ ĩsu ya kaunti ya Kitui na kũkĩlya vyũvĩ ũteti katĩ wa amemba ma mbunge ĩsu ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ. Malombe nĩwaweta kana nĩmethĩwe na syĩkalo na kũneena na ũtongoi wa mbunge ĩsu na ũwenda ũthũkũmi wa ngwatanĩo yu ũkakũsĩĩwa kũendeea na mbee. Ĩvinda yĩu still maũndũ ma budget mendaĩ manamba kũkwamw'a. For information, nĩmweew'a MCAs iweta maũndũ asu nĩtũkwamũie. Maũndũ ma budget yu nĩmakwatĩthye nzĩa. Nĩmweew'a MCAs nĩmo masiasya na mevĩtũkĩthya budget ĩla yauma executive. Maasya nĩmaendee nayo, o na yu ve o timu ĩtanoka vano, speaker evo, maendee kũminũkĩlya maũndũ asu nĩ kana ũnĩ kwananĩsya na ũndũ maelesya na ũndũ ĩnaeleetw'e. Twĩvika ũnĩ ti Alamisi, twĩvika wĩoo ũu, ũkesa kwĩthĩa supplementary budget na mbesa isu namũtavya sya donors na ingĩ nĩsyalika katika budget. Malombe nĩwaweta kana budget ĩsu ya mautĩĩo yu nĩkwĩthĩa ĩivĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtina wa kwĩthĩa vethĩwe na ũneenany'a na ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui vala ũkũweta kana ena mũĩkĩĩo silikalĩ wake nũũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui wakwata budget ĩsu vamwe na ĩla ĩngĩ nene na ĩla mavanĩĩte kũthi kũmĩvangĩa na kũmĩneenanĩsya wĩkĩ twathi. Vai kĩndũ chochote kyaĩlĩte kumĩla na andũ makyenda kũkĩtatũa makekala nthĩ makaema ũkwatĩanĩsya. Na wiki ũya, kĩu kĩnaneenwa, lakini eka nĩkĩwete vaa nũndũ ĩtũnakĩwetie. Na wiki ũya ũkĩte tũkaenda Mũtomo, twĩkale vo matukũ maana ũndũ mũna, twĩtũngĩanĩa mĩtwe, tũlainĩsye budget ĩla main. Nĩmwew'a? Na nĩkũthela. Nĩmwew'a? Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ isionĩ sya Yatta na mũno Matu, Kĩthimanĩ, Sofia na Ndalani nĩmeũtetheka na mũlati wa kĩw'ũ kuma ũsĩnĩ wa Thika, mũlati ũla ũũtũmĩa milioni 811. Maina ĩtina wa kũvingũa mũlati ũyũ, minista mũveanĩ wa kĩw'ũ silikalĩ nene Eric Mugaa nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene kandalasi ala meũthũkũma wĩa mũthũku. Ayenda mathũkũme Akenya wĩa mũseo na ũtũnga lato wa mbesa sya mwene nthĩ. Mũmbunge wa Yatta eweto nĩ mũlati wa kĩhistoria kũĩthya, nĩkwĩthĩwa Ũkamba nĩkwĩthĩĩtwe na mũo wa kĩw'ũ. Aiweta kĩw'ũ kĩĩ kĩĩtha kĩtheu kya kũtethya nginya nzyawa syũkĩte. Kũu aisyenda isio ila ingĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na ũthũkũmi wake. Mũsaũ ena maũvoo. Mũlati ũyũ na ũla intake yaw'o nĩ NYS Yatta na umĩtye kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Thika nĩ mũlati ũla wĩkwatiw'e ũtũmĩa milioni 811 na kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ sya Kĩthimani, Sofia, Ndalani na Matuu. Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ nene Eric Mũraithi Mũgaa, ĩtina wa kũtambũka kĩsionĩ kya intake NYS na kwĩthĩa mũlati ũla waakawa na wakwamie wambĩĩie kũomboa, nĩwatalany'a ngalama nene, na vala umya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene kandalasi na mainjinia onthe kũthũkũma wĩa ũndũ vaĩlĩte, vate kwananga mbesa sya mwene nthĩ. The ministry will not tolerate any non-shoddy work. You have to work within the specifications. Kama leo nimetoka kule nimeangalia angalia, na umeona tumejibizana kwa kweli, kwa sababu the guarantee, value for money, quality of work ndio inahakikisha kwamba huu mfereji unakuja Matuu utadumu miaka zaidi ya 30, 40. And this is a wake up call to our contractors, kila mahali mko. Sisi tuko tayari kuja nyanjani. Our consultants, tafadhali, do not let the people of Kenya down. Mũmbunge wa Yatta Robert Ngui Basil eweta ũũ nĩ mũlati wa kĩhistoria, nĩkwĩthĩwa Ũkamba kwĩthĩĩtwe na mũo wa kĩw'ũ, na mũno mũno vaa Matuu. Aiweta kĩw'ũ kĩĩ ta kĩũmavikĩa ene nthĩ kĩ kĩtheu na kũtethya nginya nzyawa syũkĩte, kwoou aisyenda isio ila ingĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo na ũthũkũmi wake. And actually, the most fortunate thing about this project is that we are talking of treated water that will be distributed to my people, starting from Kithimani, Sofia, Ndalani, and Matuu. Behind where we are talking at, you can see there are two water towers. These mega water tanks will ensure from one season to another season, my people get clean water. I want to underscore clean water, and my concern is to serve my people. So this is one of a very historical project that will be remembered for many years to come. It's going to serve the current and the future generations. And I must say, as a member of parliament, and I've stated over the time that myself is not politics, but is my main concern is to work. You know, thousands of households. By saying so, these are three wards which are going to benefit from this water project. We have Kithimani ward, which we are approximating almost 2,000 households are going to benefit from water point at Kithimani. And then Matuu, which is one of the populous town we have, we are making an estimate of about 3,000 households that are going to benefit from such. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma va kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Onesmus Mwĩa Kũyũ, eweta mũlati wa kĩw'ũ kuma NYS kũthi Matuu na mawĩthyũlũlũko na ũla wavingũwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ mũlati wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa silikalĩ ĩla nene na ĩla ya kaunti. Kũyũ eweta mũlati ũyũ nĩ silikalĩ ya kaunti yanenganie lingĩlĩa yaw'o kũendeea na silikalĩ ya kaunti ndĩ na thĩna naw'o. Kwoou aitũla mũtĩ ala meenda ũlikya ũteti nthĩnĩ wa mĩlati ya maendeeo. Charles Kĩtavi na maũvoo. Aineena ĩtina wa ndambũka ĩno ya kũvingũa mũlati wa kĩw'ũ kya NYS, Kũyũ eweta mũlati wa kĩw'ũ kuma NYS kũthi Matuu na mawĩthyũlũlũko nĩ mũlati wa ngwatanĩo katĩ ya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Masakũ. There is a way the two levels of government work. Water is a concurrent function. Ve function ila syĩkawa nĩ national government na county government. National government yĩkaa ata? Ĩnenganaa policy directions na yĩka the large water, the bulky water infrastructures, na ĩ hand over kwa the water service providers sya county nĩ kana ite kĩw'ũ na imanage. O ĩngĩ, eweta mũlati ũyũ nĩ silikalĩ ya kaunti yanenganie lingĩlĩa yaw'o kũendeea, na silikalĩ ya kaunti ndĩ na thĩna na kĩu. County is involved. We are the beneficiaries. We are the ones to take over the project. So we are involved. O yuyu, governor is interested in development. We are also seeing the national government is interested in development. The few people ala matathũkũma make panic. We understand there are some people who are panicking, you can already see. Na nyenda kwasya syĩndũ ii twene ti syĩndũ, Ti syĩndũ ngeni. Interested in development and serving mwananchi. Hiyo ingine hatutaki. Kũyũ nĩwatũla mũtĩ andũ ala meenda kũlikya ũteti kana kwĩkũna kĩthũi na mĩlati ya maendeeo aimenda ateti kwĩthukĩĩsya ũndũ mwene nthĩ ũkũeta. In short, kwa wanasiasa, between oyu na mwei wa katatũ, it is all about development. Nĩla lap ya mũthya. Ala me ũpanic, maekane na ũpanic. Moke mavĩĩsye andũ mwei wa katatũ, kwambĩĩa mamatavye kĩla meekie. Nũndũ kĩla ngwenda ũweta, amwe meũka methĩa ground yoo yĩ mbũmũ, maikaũvĩinenga, maithatĩa andũ, yĩthĩa kũyĩkalĩka, maikwatĩsya andũ. Kwoou ona nzũkĩ itathama na itwa. Kama ground yako ni mbaya, ni mbaya. Eka ũtinda tũithatanĩa mana, ground ya ũshift, ya ũshift. Na meli yasonga, yasonga. Ũkamba ve ũndũ ĩkũneena, nĩyĩemie, nĩ kũneena, ve ũndũ ĩkũneena. Soma siasa sya matukũ aa. Soma siasa na tuache maneno mingi ya kusumbuana vathei. Voters understand who is supposed to do what. Yeah, so kĩla mũndũ nakinye laini yake, na tũyeka ala me ũpanic, maeke ũpanic. You still have the time ya ũkũseũvya ground, kana ya pala waĩ ũkasyoka. Ndi livoti ya vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Minista mũveani wa ũthũkũmi Felix Koskei nĩwakũlya alimũ anene kũĩkĩĩthya nĩmaendeea kwaĩlya kĩsomo kya CB masukulunĩ nĩ kana amanyĩw'a kwĩana mena ũtũĩka ũla waĩlĩte na kwaĩlya masomo. Aineena kavindanĩ kala wavingũa rasmi ĩkomano ya alimũ anene kauntinĩ ya Mombasa, Koskei nĩwaweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo nĩyĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya ilovia sya masukulu iinavikĩa kũselew'a nĩ kana kũĩkĩĩthya masomo mainĩkũmbĩlwa nĩ maweeku. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala wavingũa rasmi ĩkomano yĩĩ ya 49 ya kĩla mwaka ya alimũ anene sukulunĩ sya senior, minista mũveani wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Felix Koskei nĩwaweta kana kĩsomo kya CBE nĩkĩendee na kwaĩla. Aimakũlya alimũ kũkĩkwatĩĩa kĩsomo kĩĩ nĩ kana kũmavĩvĩthya amanyĩw'a maũndũnĩ kĩvathũkany'o. This year's conference theme, Strong Schools and Collaborative Leadership for Promoting Competence-Based Education, captures the essence of what Kenya requires at its pivotal moment in our educational journey. It reminds us that the work undertaken in our schools extend far beyond the classroom. The values, discipline, integrity, and sense of responsibility nurtured within our institutions today will determine the quality of leadership, citizenship, and public service that Kenya enjoys tomorrow. School principals, therefore, occupy a unique and strategic position in nation building. Nĩwaweta kana ve na vata wa ene ianda kũkwatany'a vinya nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata kĩsomo kĩla kyaĩlĩte. Aiweta kana silikalĩ nĩvikĩĩte kwaka ilasi nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmasomea mawĩthyũlũlũkonĩ maĩlu. Government has also prioritized the expansion of education infrastructure through sustained investment. More than 23,000 classrooms have been constructed across the country to support the implementation of competence-based education and to provide conducive learning environment for our growing learner population. These facilities are helping to ease congestion and ensure that every child has access to quality learning spaces. Nĩwaweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya ilovia sya masukulu inavikĩĩe kũselewa nĩ kana kũĩkĩĩthya masomo maĩnekũmbĩlwa nĩ maweeku. In addition, the government continues to honor its commitment to the timely disbursement of capitation funds to public schools. In line with the assurances given by His Excellency the President, efforts have been intensified to ensure that schools receive resources as scheduled, enabling principals to plan effectively, manage operations efficiently, and minimize disruptions to teaching and learning. These investments demonstrate the government's recognition that education is not an expenditure, but a strategic investment in Kenya's future prosperity. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Angelina Museni yo kũtwinĩa vilingi wa maũvoo ũtũvikĩtye mwendonĩ wa saa 3 itilĩkĩte ndatĩka 43. Waetwa nĩ Caroline Mwenwa Mũteti, vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Sharon Ndinda, kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩ na ũkethĩa na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthwa matu na ũsisivu mũnini. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa sua na ũsisivu mũnini. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 22. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua na ũsisivu mũnini. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili. Tiwa nesa.